No Meredi Rus. Dwi ofn nadroedd. Hoff gân o unrhyw beth gyn Alison Krauss. Dwi'n cofio cael stuffed marrow pan o'n i'n blentyn ac o'n i'n saff ceiriol. Be swn i'n neud swn i'n actio? Dwi'n meddwl na nyrsio swn i wedi licio. Pwy sy'n ni'n gwahodd i'n mherti? O, mae list yn hir. Dawn French, Jennifer Saunders, Alison Krauss, ganu chdi bach i ni, Graham Norton, Arfon ymrawd, Spike Milligan, Stephen Parry, ac unrhyw un arall sy'n neu fi chwerthu. Moment fwyaf embarrassing, gyda'i lwyth o'n nhw. Dwi wedi PP y lwyfan. Tair gwaith o cocsio. A hefyd nes i ofyn unwaith i ddewis be oedd i'n wneud dros y dolig. Sgynna i arwr? Na, sgynna i'm arwr. Na. Fy hoff ffilm ydy On Golden Pond hefo Jane Fonda a Henry Fonda.